Mliḥ ihi. Anwa Meqqran? Meqleɛ. Ih. Anwa Meqleɛ? Ih. Yah. Ah, ouais, yella, ih. Ar Mɣara, tettruḥuḍ ar Mɣara, neɣ tettruḥuḍ ara? Acuɣer? Ha? Kara, cafwa. Yah. Cafwa, ih. Yak ur sliɣ ara tpira daxel, axaṭer mačči dagi i lliɣ. Xemsa warraw i tesɛiḍ? Argaz amezwaru. Anda i llan ihi tura? Ur steqsayen ara fell-am? Yah.